Hello, welcome back to Everyday 3D Channel. Kali ini saya akan melanjutkan tutorial sebelumnya, yaitu bagaimana cara membuat desain AHU di Autocad. Nah, jika pada tutorial sebelumnya kita telah berhasil menyelesaikan untuk membuat base frame dan damper, pada tutorial kali ini kita akan mencoba untuk membuat air filter. Nah, apa itu air filter? Kita cek gambar contohnya terlebih dahulu. Nah, di sini ada dua kategori filter akan kita gunakan, yaitu pre-filter dan medium filter. Nah, di sini pre-filter sudah ada contoh gambar dan dimensinya. Kita bisa ikuti nanti cara membuatnya. Langsung saja cek tutorial berikut ini. Nah, pada umumnya filter pre-filter memiliki ketebalan 50 mm atau 5 cm, dan untuk tinggi dan lebarnya biasanya secara umum itu 60 cm x 60 cm untuk yang full filter dan 60 x 30 cm untuk yang half filter.
selanjutnya kita akan membuat medium filter. Nah, di sini juga masih sama untuk ukuran dan dimensinya sudah ada contohnya, kita tinggal ikuti saja. Nah, kalau untuk medium filter juga tetap memiliki ukuran general secara umum itu 60x60 untuk full dan 60x30 untuk half. Nah, bedanya untuk ketebalannya biasanya untuk model rigid panel seperti ini biasanya memiliki ketebalan 30 cm. Jika sudah, selanjutnya kita akan membuat frame filternya. Nah, di sini sudah ada contoh frame filternya. Kita langsung ikuti saja. Di sini frame berfungsi untuk menempatkan filter di AHU. Jadi, kita tinggal memasang filternya, tinggal ditempelkan di framenya. Jika sudah, lalu kita pindahkan framenya ke bagian dalam AHU seperti berikut ini. Nah, untuk mempermudah dalam memodifikasi copy dan move, alangkah baiknya kita menjadikan filter tersebut menjadi blok. Jadi pre-filter kita bagi menjadi half filter dan full filter. Kita buat masing-masing bloknya. Begitu juga dengan medium filter. Nah, langkah terakhir kita pindahkan filternya, kita move ke bagian frame-nya seperti contoh berikut ini. Nah, bisa dilihat dari gambar ini kita telah berhasil menyelesaikan gambar air filter. Nah, jika dari tutorial awal sampai saat ini kita telah berhasil membuat casing, base frame, dan damper, dan juga air filter.
Itu berarti kita sudah sekitar 50% lebih dalam membuat desain AHU. Nah, pada tutorial selanjutnya kita akan mencoba untuk membuat cooling coil dan drain pan. Nah, cukup sekian tutorial kali ini. Sampai jumpa di tutorial selanjutnya dalam membuat cooling coil dan drain fan. Nah, silakan dicoba berulang-ulang dalam membuat air filter. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Jangan lupa diklik like dan subscribe di channel ini. Terima kasih. Thanks for watching.